Khatkhati Police Station angkang Paipai niphai 25 Bhomkuru arni anerlo porphai 12 apor malom Lahorijan Barua Complex athengno tovar along pen inut abangphu arideng pen drugs mate heroin neponlong pusi birta longpon. Khatkhati Police atum amethang asai kachiklembom keton kelang asai padoponbom un ahut inut abangphu Khatkhati pen Lahorijan anatthu kedambom ahut raikom saikhi atum kakhurukdun asai dengponlo. Laso ahut sabun ahom ehom longponlo. Kelongpon sabun ahom drugs pusi pangthekponlo. Lapen laso along inut Nagaon Brungatoli asor Kalitang Imal Ali asopo Robigul Islam arta ningkan 32 pusi pangthekponlo. Lapen kachingnangchek abangphu aphan aron ateng pen Khatkhati raikom saikhi atum cheparidengponlo. Kelongpon aheroin aphai gram 11 tokbor 6650 an do lapen labangso asai along Khatkhati OC Nitul Saikia, CI Sondon Siam lapen ke alangli risangpo atum pensi pachunponlonglo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.